que les journalistes fussent objectifs. En réalité, M. Macron, selon les relevés du Conseil supérieur de l'audiovisuel, a obtenu 28% du temps de parole avant le premier tour, et j'ai obtenu 1% du temps de parole. Ce qui signifie que les démocraties, en tout cas la démocratie en France, est complètement orientée par les gens qui possèdent les grands médias. その際に、去年の大統領選挙には11人の候補者がいました。で、当然、平等な公正なですね、選挙戦を行うためには、メディアへの露出ですね、それを大体1人 9% ずつに設置するというのがあるんですが、この平等原則というのは、今回はですね、全く尊重されませんでした。例えば具体的にはですね、マクロン候補が出ている彼はですね、大体 28% ぐらいの時間をですね、メディアが割いたということになります。それに対して私に割かれた時間というのは 1% です。このことによってですね、少なくとも今のフランスの民主主義というのは、非常にバイアスがかかった形でしか展開していない、機能していないということがあります。Cela signifie que il y a des personnes, des forces industrielles, financières, qui ont intérêt au système actuel, à ce qu'il perdure. On sait que M. Macron avait travaillé à la banque Rothschild pendant plusieurs années avant d'être d'un seul coup catapulté dans tous les grands médias français comme étant, paraît-il, l'homme de la situation. Les Français, malheureusement, comme beaucoup de peuples, écoutent beaucoup la télévision, ne réfléchissent pas beaucoup, se laissent impressionner par ce qu'on leur dit, évitent de remettre en cause des certitudes qui leur sont assénées quotidiennement, et finissent en fait par tomber dans ce qu'on appelle le syndrome de Stockholm, c'est-à-dire d'approuver les positions de ceux qui les ont pris en otage médiatiquement. この結果はですね、いわゆるフランスにおいては主要メディアがですね、いかに自分たちに都合のいい候補者を優遇して、平等原則が貫かれるべきですね、フランスの大統領選においても非常に問題ある行動を示すということです。例えば、そういう状況があって初めて政治的にも大きなかったマクロン候補大統領になった。彼はもともとはロスチャイルド銀行に勤めていて、その経歴の延長線上にですね、メディアが、それから産業界、金融界がですね、彼を支えるという担当があったという形になってきています。ですから、いかにフランスにおいて、今の民主主義をですね、適切な形で支えることが難しくなっているということを表していると思います。J'ai écouté avec beaucoup d'attention la très intéressante communication du professeur Fougy et celle du professeur Oguino. Il y a peut-être un point qui mérite d'être précisé par rapport à ce qui a été dit, en particulier sur la communication du professeur Fougy, c'est que pourquoi cette politique est-elle menée, qui en a décidé et pourquoi se maintient-elle. Et je crois qu'il est important de relever, d'appliquer ici un proverbe africain que j'aime bien qui dit « Si tu ne sais pas où tu vas, regarde d'où tu viens ». 今日はですね、藤井先生、それから荻野のですね、発表を聞いていろんなことに対して非常に同感が部分があります。ただ、フランスの現状についてですね、一言だけ付け加えたいと思います。それは私はアフリカのことわざが非常に好きなんですが、その中にこういうのがあります。あなたがこれからどこへ行くかということを予想するにはですね、あなたがどこからやってきたということを理解すればいいんだ、あるいは理解しなければいけないんだということわざがある。Après la Seconde Guerre mondiale, il y a eu des efforts qui ont été faits dans le monde occidental pour déréglementer, pour ouvrir les marchés. Mais, comme vous le savez, il y avait une césure, une coupure dans le monde avec l'Union soviétique, avec le camp socialiste,
et qui empêchait en fait d'avoir une libéralisation généralisée des marchés. Il y a eu des créations de marchés communs. On pourrait revenir sur la création de marchés communs en Europe notamment, mais c'était des marchés communs qui n'étaient pas des marchés communs mondiaux. On avait donc une situation où, dans un certain nombre de pays développés, les pays de l'OCDE, c'est-à-dire en gros les États-Unis, le Canada, l'Europe de l'Ouest, le Japon, il y avait des capitaux qui étaient très importants, qui étaient cloisonnés dans des pays riches où le niveau de vie était riche. Et puis, il y avait des pays très pauvres, tout le reste des pays du monde, en particulier le sous-continent indien, l'Asie du Sud-Est, la Chine, l'Afrique, le Moyen-Orient, l'Amérique latine, qui avaient des grands degrés de pauvreté, et les grandes entreprises dans les pays riches ne pouvaient pas avoir recours à des populations qui étaient extrêmement pauvres. Elles étaient obligées de payer des salaires élevés parce qu'il y avait un cloisonnement des marchés et une interdiction de circulation des mouvements de capitaux. 私の前のお二人のお話の中でですね、はっきり出ていますように、今のシステムがいかに機能不全を起こしているかということなんですが、その機能不全を起こしながらも、なぜそれが継続されてしまうのかということについてちょっとご指摘したいと思います。かつてはですね、いわゆる東西の連携といわれる状況が展開してきた時期があります。その時には、いわゆる資本主義体制とですね、共産主義経済の2つの陣営があって、大企業にとっては、国際的に展開する大企業にとっては、対象とできる西側の市場っていうのはかなり限られていたわけです。で、そのことは、そういう企業のですね、利益を最大限にするための最も、好ましくない壁であったわけですね。それが冷戦が崩壊した後にですね、その壁が取り払われて、いわゆるグローバルな大きな市場を作ることができるようになった。で、この時に、冷戦状態の時にはかなわなかった、グローバル化によって、企業のですね、利益をもう最大限にするということが可能になってきたわけですね。で、それを支えたのは、もちろん金の自由な動き、人の自由な動き、それから物の自由な動きだったんですが、冷戦状況の時にはですね、両陣営、共産主義体制と、資本主義体制、両陣営の間に壁があっただけじゃなくて、それぞれの国もですね、国境を越えようとするときに、それぞれの制限がありましたから、そういう大企業にとっては、もう自由に、最大限の利益を享受しようとするときには非常に邪魔な状況だったんですね。Après la Seconde Guerre mondiale, les puissances victorieuses de l'Allemagne du nazi avaient essayé d'élaborer, dans la foulée de l'Organisation des Nations Unies, un système qui favoriserait le commerce mondial. Ce qui avait été élaboré, c'était la charte de la Havane, en 1947, et qui prévoyait la création d'une organisation internationale du commerce. Faites attention au mot organisation internationale du commerce. International voulait dire que l'on restait dans le cadre des nations. Et dans cette charte, il était bien prévu qu'il fallait favoriser le commerce, mais que chaque État, chaque nation conservait le pouvoir de mener à bien sa voie vers le développement, c'est d'ailleurs marqué dans la Charte des Nations Unies, conservait également le pouvoir d'interdire des investissements étrangers qui mettraient en cause la souveraineté nationale, ou qui mettraient en cause, ou qui prendraient par exemple des participations majoritaires dans des grands médias susceptibles d'influer l'opinion publique. Cette charte de la Havane avait été négociée avec l'ensemble des puissances après la Seconde Guerre mondiale, notamment avec les États-Unis, les pays occidentaux, mais également l'URSS. Et ce qu'il faut savoir, c'est que les États-Unis ont refusé, en définitive, de ratifier cette charte de la Havane, ont refusé la création de l'Organisation internationale du commerce, parce que justement il y avait ces dispositions que je viens de signaler qui prévoyaient qu'un État conservait la possibilité
de restreindre le commerce en tant que de besoin pour préserver sa souveraineté nationale et également pour préserver la maîtrise des médias formatant l'opinion publique chez eux. ナチスドイツに対するですね、かなり勝利を収めた後の、国際社会の動きというのはですね、自由貿易を広げていけるようなそういう環境を作ろうというものだったんです。で、そのある形のですね、その柱の一つは国際連合ですね、それを作る。で、その国際連合の枠の中でですね、世界のいわゆる戦後をどういうふうにしていくかということを設計していくというのがあったんですが、その時にですね、ハバナ憲章というのがありまして、これは世界の貿易に関する憲章だったんです。で、ところが非常に重要なポイントはですね、国際的な貿易機構という名称になっているわけですが、ポイントはですね、国際的というのはそれぞれの国が主権を持って存在して、それぞれの主権を持った国が協調し合うような形のいわゆるイメージですね。で、その中には、その憲章の中にはですね、いわゆる物、金、人に対するですね、もう自由な行き来ではなくて、その国が必要とすれば、ちゃんと規制をかけていって、自分たちの国内の産業を守るなり、あるいは必要性に応じてですね、対応を許すという条項がちゃんと入っていたわけですね。そのことによって、アメリカはですね、この憲章は批准していません。否定しています。つまりなぜかというと、アメリカのいわゆるその国際的に展開できる企業にとってはですね、それは決していいものではなかったわけです。で、国際連合もそうですし、この国際機構もそうですが、とにかく基本的には、それぞれの国の主権をしっかり前提として、お互いのですね、関係性を強化していくというものだったんです。En 1947-48 a commencé d'ailleurs la guerre froide entre les deux super grands. Et comme l'Organisation internationale du commerce avait été torpillée par les États-Unis d'Amérique, Washington a proposé à ses alliés de créer un substitut qui s'est appelé l'accord général sur les tarifs et le commerce, General Agreement on Tariffs and Trade, qu'on appelait le GATT, qui a été un substitut en fait occidental à la volonté qu'avaient les États-Unis d'essayer d'avoir un système de libre-échange généralisé sans aucune restriction, notamment celle que je viens de mentionner. Et l'on a eu tout au long des années 50, 60, 70, 80 du XXe siècle des cycles de négociation, le Dixon Round, le Kennedy Round, le Uruguay Round, qui étaient des cycles de démantèlement des réglementations aux échanges, notamment des taxations ou des problèmes de normes qui affectaient uniquement le monde occidental. Et tout ceci jusqu'en 1986 où avait été lancé le Uruguay Round, qui, à vrai dire, piétinait, n'avançait pas beaucoup, jusqu'à un événement historique majeur, qui a été l'explosion de l'URSS. このですね、国際機関を立ち上げたときに、アメリカはそれの承認を拒否しています。で、その代わり、アメリカは何をしたかというと、いわゆる GATT という枠組みを作ってですね、やはり、なるべく規制を外していける方向に持っていきたいという形で、動きました。で、その間にですね、例えばケネディラウンドとか、それからですね、ニクソンラウンド、それからウルグライラウンドというのがあったんですが、とにかく自由貿易に向けて、市場をですね、広げていきたいということがアメリカの首脳のもとに行われています。そのウルグライラウンドの直後に起こったのが、ソビエトの崩壊という大事件だったんです。Il y a donc un enchaînement historique décisif entre l'effondrement de l'URSS, qui était un pôle de résistance idéologique à la volonté de domination planétaire des États-Unis, l'effondrement de l'URSS qui s'étale de 1989 à 1991, un an après, en 1992, est signé, est ratifié le traité de Maastricht qui crée l'Union européenne,
Et 3 ans après, en 1994, ont lieu les accords de Marrakech qui créent, à la demande américaine, l'Organisation mondiale du commerce. Notez bien le mot, il ne s'agit plus d'une organisation internationale du commerce, mais d'une organisation mondiale du commerce. Le changement d'adjectif témoigne d'un changement fondamental de vision idéologique. そのソビエトが崩壊した時期というのは非常に大きな意味を持っていまして、1989年にベルリンの壁が落ち、ソビエト自体は1991年に崩壊したわけですけれども、そのことによって両陣営が対立する形の世界秩序というのが大きく変化してですね、アメリカが一国で世界全体を支配できる、そういう方向へ向けてのステップになったわけです。そのことによってですね、いろんなことが起き始めたわけですが、その一つの例としているのが1992年に行われましたマストリヒト条約の批准だったわけですね。で、これもアメリカのそういう冷戦状況が崩壊した後の戦略の中で出てきたものだということが言えます。それからその2年後、94年にはですね、マラケシュ条約ですね、いわゆるガットからもう少し先に進む形の世界貿易を目指す合意が出てきます。で、この場合はですね、名称そのものの中に国際的という名称がすでになくなっています。つまり国が同士の間での連携であるというものではなくて、世界規模のものであるという形に名称が変わってきた。これは非常に大きな出来事だと言えます。C'est ça ce que l'on appelle en français la mondialisation ou en anglais la globalisation. C'est à partir de ce moment-là qu'on arrive dans le monde d'aujourd'hui. Et en 1992, dans le traité de Maastricht, ça se traduit par une disposition qui est actuellement l'article 63 du traité sur le fonctionnement de l'Union européenne, qui précise que toutes les restrictions aux échanges de capitaux, aux mouvements de capitaux, est interdite entre les États membres de l'Union européenne, mais aussi entre les États membres de l'Union européenne et le reste du monde. このことによってですね、この時がいわゆる現在に至るグローバリゼーションの始まりだったわけです。そのことによって出来上がりました、今の例えば EU のですね、機能の仕方に関する、条約というのがありますが、その63条にはですね、いわゆる金、人、物の自由な動きを保障するというのがあります。これは EU の中に入っている国同士の自由貿易だけではなくて、EU 域外の国との貿易においてもですね、そこに制限は加えない、なんら加えないというのが明記されたわけです。Cette politique a en fait été profitant de la débâcle idéologique de l'URSS et de sa disparition, profitant du fait que les États-Unis apparaissaient comme le seul finalement vainqueur au niveau planétaire de la lutte qui avait qui avait divisé la planète pendant la Seconde Guerre mondiale, et bien nous avons eu à l'intérieur de l'OCDE les mêmes directives qui se sont appliquées, aussi bien d'ailleurs aux États-Unis d'Amérique qu'au Canada, qu'à l'Europe de l'Ouest ou qu'au Japon, c'est-à-dire l'idéologie de la libre circulation généralisée et notamment des mouvements de capitaux. Il faut bien comprendre ce que ça signifie. Il faut bien comprendre que auparavant, des très grands capitaux, des actionnaires de très grands groupes industriels, par exemple, ne pouvaient pas maximiser leurs profits, puisque je l'ai dit en préambule, les marchés étaient cloisonnés. À partir du moment où il n'y a plus de contrôle au mouvement du capitaux, ça signifie qu'un industriel français peut aller créer une usine au Bangladesh, ou bien qu'un industriel japonais peut aller créer une usine au Vietnam ou en Chine, pour profiter de salaires et de cotisations sociales extraordinairement faibles, et donc pour maximiser le profit de l'entreprise pour le plus grand bénéfice de ses actionnaires. Et l'on voit bien, avec ce système, que l'on va donc maximiser le profit des actionnaires, donc d'une toute petite minorité, au Japon, en France, aux États-Unis, au Canada, mais que l'on va
appauvrir, créer du chômage dans la grande partie de la population des pays riches. ソビエトの崩壊はですね、イデオロギー的にもアメリカの少女に非常に印象づけるものだったわけです。ですから、それまでにあったいわゆるソビエトとの関係で築き上げられてきたもの全てがですね、否定されたような状況になりました。そのことによって世界を一つの市場にしていくという、イデオロギーがですね、あらゆるところからこう支持を受けたという形になります。でその中にあったのは先ほど申し上げましたが、金と人とそれから物の自由な動きですが、ことに金の動きに対するですね、縛りをこう、全廃していくというものが動いたわけです。でそこに至る前はそれぞれの国の状況に応じてですね、国内の産業であったり国内の社会的な状況を守るための政策というのは可能だったわけですが、それがイデオロギー的にはできないような状況が生まれてきたわけです。Dans la présentation qu'a faite le professeur Fujii tout à l'heure, il y avait un moment, une planche qui était tout à fait intéressante, où on voyait le pourcentage que le Japon représentait en termes de PIB mondial dans les années 1980, qui était jusqu'à 17%, si j'ai bien vu le graphique. Et puis, il est aujourd'hui tombé à 5,8 ou 5 à 6%. Et sur le même graphique, on voyait que l'Europe avait également vu le pourcentage de son PIB mondial passer, je n'ai pas tout à fait bien les chiffres, mais à peu près de 35% à 22%. En revanche, on voit que le PIB de la Chine est passé de 2 à 15. C'est un exemple, il y en a d'autres, mais c'est l'exemple le plus flagrant. En fait, ceci signifie qu'il y a eu un transfert de production de richesses des pays les plus riches vers les pays les plus pauvres, notamment la Chine, l'Inde, l'Asie du Sud-Est, pour maximiser le profit à court terme des détenteurs de capitaux dans les pays les plus riches. Cela signifie très clairement que les détenteurs de capitaux aux États-Unis, au Canada, en Europe, au Japon, ont préféré la maximisation de leurs profits à court terme plutôt que le bien-être de leur population. Ils ont même, on pourrait dire, vendu le bien-être de leur population contre la maximisation de leurs profits à eux. Et l'on constate dans tous les pays de l'OCDE une augmentation dramatique des inégalités, avec une toute petite partie de la population qui devient de plus en plus riche, et puis un appauvrissement des classes moyennes, et la plongée dans la misère des classes les plus pauvres. 先ほどの藤井先生のお話の中にありましたグラフを思い出していただきたいと思いますが、日本はですね、このグローバル化の中でどういう変化を経験してきたかといいますと、1980年代には世界のいわゆる貿易の中でですね、大体 17% を占めていたのが日本だったわけです。それが現在はほぼ 6% 以下に下がってきたというふうになっています。でこれはヨーロッパについてははっきり、数字は覚えてませんが、大体のところはですね、大体 35%、1980年代にあったのが今は 22% に落ちています。でこれに反して逆の動きをしているところがあります。例えば中国ですね。これは1980年代には地球規模で今 2% の存在があったんですが、それは今 15% に増えています。でこれは、このことによってですね、豊かな国であった地域からの富が、貧しい地域の方にこう移動しているという形になります。その移動の目的は何かというと、いわゆる多国籍企業として展開している国際企業の利益を最大限に上げるというところにあったわけです。そのことによって、企業の展開する仕方っていうのはですね、自分たちの目先の利益を追い求めることによってそこにいる人たち、多くの人たちの利害をですね、損なるという形になっていたわけです。
これはアメリカもそうでしたし、カナダもそうですし、ヨーロッパもそうですし、日本もやはり同じだと思います。ですから、非常に少ないパーセンテージの人の利益のためにですね、多くの人たちの利益が損なわれているということがグローバルの中で展開してきたわけです。である意味では、国あるいは公共財としてですね、人々が共有し、共通の利益をそこから得られなきゃいけない共通財をですね、それを売り払って企業の利益のために、来ているということがあります。これは例えば OECD の統計なんかで、地球規模での格差が開いているという数字がありますが、これはこういう形で行われてきたグローバル化の必然的な結果だということは言います。La libre circulation des mouvements de capitaux n'a pas uniquement permis les délocalisations industrielles, qui sont porteuses de chômage. En France, les premières délocalisations industrielles arrivent en 1993, c'est-à-dire un an après la ratification de Maastricht. La libre circulation des mouvements de capitaux a eu aussi un autre effet, c'est de permettre à des très grands groupes industriels ou financiers de faire de l'optimisation fiscale en faisant apparaître des profits par des jeux d'écriture comptable, des profits dans les pays qui ont une faible taxation de l'impôt sur les sociétés, voire pas du tout de taxation, et en revanche de faire apparaître des pertes dans les pays où il y a une forte taxation de l'impôt sur les sociétés. De telle sorte que cela a provoqué, dans les pays où il y avait une forte taxation de l'impôt sur les sociétés, cela a provoqué des pertes considérables de recettes fiscales qui ont contribué à grever les déficits budgétaires de tous ces pays, au même moment d'ailleurs que la montée du chômage imposait à ces pays de prendre des mesures de protection sociale qui coûtaient également très cher. Donc il y a une relation de cause à effet directe entre la libre circulation des mouvements de capitaux et le fait que les pays de l'OCDE ont vu progressivement le déficit budgétaire s'accroître de façon irrésistible, un, pour lutter contre les effets du chômage provoqués par cette politique, deux, par manque de recettes fiscales dues à l'optimisation fiscale recherchée par les grands groupes. このグローバル化の中で起こってきた現象というのは今申し上げた通りですが、ことにですね、金の自由なものを保障するという文脈の中で何が起こったかといいますと、それはいわゆる工場の移転ですね。安いところに、賃金の安いところに、産業主体を移しているというものだったわけです。それプラスですね、何が起こったかというと、いわゆる税金の問題です。でそうやって、産業主体がですね、国内から外に逃げていくというのがありましたが、もう一つは金の自由な動きが認められたことによって、いわゆる税対策としてですね、税金の安いところに企業のいわゆる本社であるとか法的な主体ですねを移すということが行われます。でこれは企業を払う今までそれまで払ってた税金をできるだけ最小限に抑えて企業の利益を上げていきたいということが裏にありました。そのことによって、例えば政府なんかのところにですね企業を移すということがそれは行われたわけですが、そのことによって当然もともとその企業がいた国の税収は落ちていきます。落ちることによって、いわゆる緊縮財政を求められる状況なんですね。そのあたりがも出てきて、それまでにあった社会保障システムであれば、いろんな公共サービスがですね劣化せざるを得ないという形のものが出てきたわけですね。ですから金の自由な動きの文脈というのは、これはですねそれぞれの国における赤字財政が赤字化していくということと直接的に構造的につながっている現象だったわけです。そのことによって当然失業率は上がっていきます。いわゆる税収も下がっていきますという形のものがあるわけですが、金の自由な動きとそういう現象というのは構造的にしっかりと結びついているということです。Ces évolutions ont amené évidemment une explosion des déficits, une explosion de la dette publique dans la plupart des pays de l'OCDE.
Et au nom de la lutte contre cette augmentation, une idéologie est apparue, complémentaire, véhiculée par les médias, que précisément d'ailleurs les grands groupes industriels, en passage, avaient racheté. C'est en tout cas le cas en France, puisque les 10 plus grandes, il y a 10 milliardaires en France, 10 grands groupes qui possèdent la quasi-totalité des médias français, si l'on accepte les médias qui sont détenus encore par l'État, mais l'État qui véhicule finalement la même idéologie. Cette idéologie consiste à dire que les États sont désargentés, que les États devront créer des dettes, et donc il faut lutter contre les dettes par une politique non seulement de rigueur, d'une part, de rigueur budgétaire constante, mais aussi par la vente du patrimoine public. Or, ça tombe bien, puisque ceux qui peuvent racheter le patrimoine public, ce sont justement ces grandes entreprises qui sont les premières bénéficiaires de la mondialisation. Donc c'est gagnant-gagnant pour ces entreprises, perdant-perdant pour les États et pour les peuples. このようにですね、赤字がいわゆる OECD に加盟した国の中でどんどん膨れ上がるということがグローバル化の中で行動的に作り出されてきたわけですが、そういう状況の中で何がイデオロギー的に生まれてくるかというと、やっぱり緊縮は大事だ、小さな政府、緊縮をしてですね、その財政難を突破するのが最良の道である、それしかないというのが分かったんですね。でそのことは多くのメディアによって流布されたわけですが、ことにですね、メディアはある段階で非常に経営難に陥っていきますので、資本が外から入ってきます。でその資本家に買い取られたメディアがそういう大企業にとって有利なですね、動きをプラスのイメージとして流していくということも起こったんです。例えばフランスにおけるメディアですが、大体10人ぐらいの資本家がですね、買い取っていますので、非常に表現の自由というレベルではバイアスがかかった状況になっています。でしかも公的な公共放送ですね、においても同じイデオロギーが展開していますので、非常に問題大きな問題を抱えた状況になっています。それからですね、そういう流れの中で当然緊縮っていうのは多くの人たちに唯一の方策であるというようなイメージを共有されることになるわけですが、そうしたときに金がないときどうすればいいかというと、それぞれの国が持っている公共財ですね、それを売り払う、そのことによって予算の足りない部分を補うことになります。でもその公共財、いわゆる国家そこに住む人たちが共有してですね、利益を受けるべきそういう公共財を売る場合、誰が利益を受けるかというと、それを変える人間あるいは存在というのは大企業です。ですから大企業にとっては非常にありがたい利益を上げることのできる一つの形でもあったんです。Les pays occidentaux confrontés à ces difficultés ont par ailleurs, et confrontés aussi à la concurrence croissante de pays avec des très faibles salaires, ont été sommés de s'aligner progressivement. Parce que si on n'a plus de protection commerciale ou financière avec des pays à très bas niveau de salaire, inéluctablement, on aura un alignement vers le bas des conditions salariales et sociales des travailleurs dans les pays les plus développés. Et donc, c'est d'ailleurs ce qui est arrivé, une déflation des salaires, en tout cas une très faible augmentation des salaires. Alors, la déflation est marquée au Japon, elle est un peu moins marquée en Europe. Et pour essayer de lutter contre cette, comment dirais-je, de remédier à cette concurrence extraordinaire des prolétariats qui existent en Chine, en Inde, au Bangladesh par rapport aux ouvriers français, une autre mesure a été celle consistant à favoriser l'immigration dans les pays d'Europe afin de peser sur les salaires. Et je rappelle que la problématique des migrants qui actuellement affecte l'Europe a beaucoup déstabilisé par exemple Mme Merkel, puisque Mme Merkel a décidé il y a 2 ans d'ouvrir
l'Allemagne a 1 million de migrants économiques et qui sont venus s'installer en Allemagne pour évidemment faire baisser les salaires moyens, puisqu'ils ont accepté des salaires que n'acceptaient pas les Allemands, et ceci à la demande d'ailleurs du patronat allemand. こういう文脈の中ですね、何が、もう一つ求められてきたかというと、いわゆる低賃金があたかもこう必然的なものであるかというようなものです。もちろん産業がですね、逃げていったときに、なぜ逃げていくかというのは、地球規模で安い賃金のところに動いていくわけですから、その安いところにの国の賃金にですね、合わせて、その元々の国の賃金が下がっていくということがあります。そうすると、もちろん税収も下がっていきますから、デフレ化傾向というのが非常に強くなっていくわけですね。日本に比べてヨーロッパはまだデフレ化の度合いはですね、若干少なだということは言えるかもしれませんが、でも基本的には同じ方向で動いています。とにかく世界規模で賃金を安くするという競争が始まったわけですから、そのことによってそれぞれの国のですね、社会インフラ、あるいは経済インフラというのが劣化をし続けてきたわけです。で、その流れの中でですね、賃金を安くし続けるためには何が有効かといいますとですね、いわゆる外国人労働者を受け入れるということがあります。これはヨーロッパでは非常に大きな問題になっているわけですが、例えば2年ほど前にメルケル政権がですね、あっという間に100万以上の移民を受け入れるという状況が起こったんですけども、これは非常に問題のある状況だというふうに言えます。Alors la question qui se pose, c'est comment se fait-il que les peuples ne réagissent pas ou réagissent peu. Je vais parler du cas français que je connais bien. En réalité, cette politique provoque le sentiment de déclassement d'un certain nombre de la population. Mais c'est un sentiment de déclassement qui est différencié. Les ouvriers français, les catégories les plus populaires, se sentent concurrencés par des immigrés, par des personnes venues d'Afrique du Nord, du Moyen-Orient, d'Afrique. Et donc, on va voir se développer un mouvement d'extrême droite, le Front National, qui va dénoncer la présence des immigrés, mais qui ne va pas parler de l'origine des peuples, qui dénonce les immigrés et qui focalise la colère d'une certaine fraction de la population, d'ouvriers, qui d'ailleurs certains viennent de la gauche, d'autres de la droite, vers la présence des immigrés, vers les immigrés eux-mêmes, et non vers les mécanismes qui les proposent. Il y a une deuxième catégorie de la population qui, elle, va protester contre les dirigeants français. Monsieur, dans le premier cas, c'était Mme Le Pen. Dans le deuxième cas, c'est M. Mélenchon. M. Mélenchon, ou la gauche, va protester contre Nicolas Sarkozy, contre François Hollande, contre Emmanuel Macron, en limitant toujours leurs critiques au niveau national et en refusant de voir au-dessus quel est le niveau qui a imposé ces questions. Et puis il y a une troisième catégorie de la population qui sont les classes moyennes, les jeunes cadres, qui ont encore une certaine ambition intellectuelle, enfin professionnelle, pardon, qui ont encore une certaine ambition professionnelle, et qui, eux, vont se sentir déclassés par le fait que les Français tarderaient à se mettre au diapason du monde. Donc eux, ils vont voter Macron. Parce que tous les médias leur disent que la solution, c'est d'être moderne et d'aller toujours plus avant. Et donc pour eux, l'ennemi à abattre, ça n'est toujours pas ceux qui donnent les instructions, c'est toujours la partie de la population française qui tarderait à accepter les réformes, c'est-à-dire en fait eh bien, le gros des classes populaires. Tout ceci étant favorisé par les médias, j'ai commencé ma conversation, ma conférence, en soulignant que moi j'avais eu 1% du temps de parole. En revanche, M. Macron, je l'ai dit, a eu 28% du temps de parole. Mme Le Pen a eu 22% du temps de parole. M. Mélenchon a eu 18% du temps de parole. Et puis M. Fillon avait eu 16%. Donc
à eux quatre, ces candidats ont monopolisé 80% du temps de parole. Les autres candidats n'avaient pas le droit à la parole. Et pourquoi cela? Parce que on sait très bien, les médias, les gens qui tiennent les médias sont intelligents. Ils savent très bien que Mme Le Pen est placée à l'extrême droite, que M. Mélenchon est placé à l'extrême gauche, que l'élection présidentielle se fait en 2 temps, et qu'au premier tour, Mme Le Pen et M. Mélenchon font le plein de leur voix, très important, mais qu'au deuxième tour, il leur est impossible sociologiquement de rassembler autour d'eux une majorité de Français. Et donc, c'est le candidat de l'oligarchie, en l'espèce Emmanuel Macron, qui est élu.ですね、この厳しい状況の中でどういうことが行われるか、もちろん人々の反発、反応というのが出てきているわけですが、それをお話しする上にあたってですね、私が最も身近に知っている例としてフランスの例を挙げたいと思います。多くの人々はですね、この状況の中で、この状況がどんどん劣化していく中でですね、いわゆる奈落へ落ちていくという自分たちの価値がどんどん下がっていく、そういう思いに駆られるわけです。で、まず一つはですね、労働者階級ですね。最もこの産業の空洞化の影響を受ける人たちはですね、そのことによって、自分たちの状況が移民として外から入ってきてくる人たちにあたかも奪い取られているというような感じを思うわけです。で、そのことによって、不満のはけ口をですね、どこかに見つけなきゃいけないわけですが、そうすると移民の人たちに対して不満を吐きつけるということになります。で、そういう状況を作り出すのは、例えば政党で言えば極右のマリー・ルペンの政党であったりするわけですが、いわゆるその移民が多く入ってきて、その移民によって自分たちの仕事が奪われたという思いをですね、非常にうまく利用しているということは言います。ただその時に移民を批判するのではなくて、そういう移民がたくさんやってくるそのメカニズムそのものをですね、批判するということを全くやらないということは、現システムをですね、非常に深いところで支えているということになります。で、このことはですね、政治家の行動の中にも非常にはっきりと出てくるんですが、現象を批判しながら、その原因を批判しない。原因ではなくて結果を批判するけど、なぜそういうものが起こっているのかということに対するですね、批判分析を行わないというのがあります。で、具体的にはですね、例えば、フランスの選挙戦を通して見出される現象ですが、極右であるマリー・ルペン党首はですね、その移民の批判はしますが、EU があり、ユーロがあり、そういうグローバル化の構造線の中で、状況の中でこういう現象が起こっているという分析はほとんどやりません、あるいは全くやりません。それからメロンション、これは左の候補者ですが、この人もそうです。いわゆる現象で、今の状況で苦しんでいる人たちが持っている気持ちに寄り添うような形にしながら、なぜそういう状況が生まれてくるのかという、そのメカニズムの問題をですね、明らかにしないという状況があります。これは全く解決策にはならないということはご指摘したいと思います。そして、もう一つですが、この若い人たちですね、若い人たちことにそれなりに教育を受けていて、それなりに経済的にもまだやっていける人たちは、どこにその突破口を見出すかというと、結局やっぱりヨーロッパ、それからメディアが宣伝するですね、世界化、あるいは国際化というものに自分たちの居場所を見出そうとするわけです。で、そのメディアの問題ですが、先ほど私のお話をですね、始めたときに、大統領選に出たときに、私について報道した報道機関のですね、その割いた時間というのは 1% にしなかった。で、それに対してマクロン候補者には 28% が割かれているということを申し上げましたが、この状況が何を表しているか。ですから、グローバルの中で展開されてきたので、それをですね、批判する、根本的に批判する候補者を締め出すというものだったんです。
フランスではですね、マクロン氏が 28% の時間を割かれて報道されたわけですが、それからマリン・ルペン氏は 22% ぐらいでした。それからですね、メロンション氏ですね、メロンションは 18%、それからフィヨン、これは右側のやっぱり候補者だったんですが、フィヨン氏に対しては 16% のですね、時間を割いて、報道したというのがあります。で、ポイントはですね、フランスの政治状況の中で、それからフランスの体質を考えた形の状況を理解していただきたいんですが、極右のルペン、それから左側のメロンションという人に、これだけメディアの時間を割くというのは、どういうことかといいますと、この2人がですね、やはりかなりの得票率を上げれば、第2回投票のある方向性がしっかり決まるというわけです。なぜかといいますと、このルペン氏、あるいはメロンション氏のどちらかが仮に第2回投票に残ったとすれば、フランスの場合に、ルペン氏へ左の方からですね、票がいくということは、これはちょっと社会学的に難しいんです。で、逆もしかりで、メロンション氏が第2回投票に残れば、ルペン氏に、票を入れた EU 批判派の票がですね、メロンション氏の方には行かないというのがあります。そうするとこの2人が EU ユーロ批判をですね、一心に、2人で一心にこう引きつけておけば、第2回投票がどっちが残っても結局は、第2回投票では勝てない。そうするとメディアが支えている、真ん中あたりを、その政治的なスペクトルの中で、当てがうことができるですね、メロンション候補というのが今回は選挙に勝利をしたということになります。ですから、そういう、誰にどのくらいの時間を割くかというのは、メディアの戦略として非常に考え抜かれたものであるということを申し上げたいと思います。Donc le système est très intelligent pour verrouiller les possibilités d'évolution, tout en apparaissant comme démocratique. Dans le monde entier, les gens pensent que la France est une démocratie, puisque Mme Le Pen, M. Mélenchon peuvent s'exprimer. Sauf que tout a été conçu pour que ces opposants, qui d'ailleurs ni l'un ni l'autre ne disent ce que je dis et ne proposent ce que je propose, qui est de sortir la France de l'Union européenne et de l'euro, en particulier Mme Le Pen ne propose pas le Frexit, j'insiste, parce que c'est très important à comprendre, même si des journalistes essaient de le faire croire, mais M. Mélenchon non plus. Donc on apparaît de façon comme une espèce de démocratie, mais en réalité, on promeut des extrémistes qui ne sont pas éligibles au deuxième tour. Alors, le système est-il définitivement bloqué? La réponse est non. Parce que l'histoire prouve que l'on ne peut pas gouverner un peuple durablement contre sa volonté profonde. Et donc les peuples, dans leur intelligence collective, finissent toujours par trouver des moyens pour aller vers l'endroit où ils veulent aller. En France, ça s'est traduit lors des élections présidentielles de l'année dernière. Au deuxième tour, par un phénomène sensationnel, il y a eu 55% des Français, dont moi d'ailleurs, qui ne sont pas allés voter au deuxième tour. C'est-à-dire que M. Macron a été élu par une minorité de Français. La légitimité politique de M. Macron, sa légitimité juridique, ne fait pas de doute. Mais sa légitimité sociologique et politique de Macron est très faible. Au premier tour, il y a eu 16% des inscrits seulement qui ont voté pour Macron. Donc ne croyez pas du tout que les Français sont tous derrière Macron. C'est totalement faux. La grande majorité, 55% des Français, ont refusé d'aller voter au deuxième tour. Et depuis 1 an et demi, la cote de Macron s'est effondrée, encore plus rapidement que celle de son prédécesseur. On est donc dans une situation en France qui est de nature explosive, puisque nous avons un Macron qui est très jeune, qui n'a pas du tout d'ailleurs les qualités pour être président de la République, tout le monde le voit bien, il n'est pas compétent, il est narcissique, il est fantasque. En réalité, la situation en France est une marmite qui bouillonne. Je rappelle aussi qu'en
2005, 55% des Français avaient voté contre la Constitution européenne. Donc il faut comprendre qu'actuellement, la France est dirigée par des gens qui, de façon très intelligente, accaparent le pouvoir, mais contre la majorité des Français. On arrive maintenant au Brexit, dont je vais parler juste après. 大統領選が行われたりするときはですね、メディアがそれぞれの候補に発言の機会をこういうふうに与えるわけですが、そこには EU 支持派と EU 批判家が出てきます。そのことによって、なんとなくフランスでも民主主義が機能しているようなイメージを作り出すことができるわけですが、ただ問題はですね、EU ユーロシステムのこの機能不全を前にしてですね、メロンション、それからルペン氏、この2人にはですね、根本的な構造的な分析、あるいは何がそこで、そういう構造が何を生み出しているか、なぜそういうふうに生み出されているのかということをですね、提示しません。で、当然のことながら、EU ユーロシステムからの離脱をですね、政治的なプログラムとして提示することはありません。で、ただ、メディアの方はですね、あたかも EU ユーロに対する批判を展開し、そこからの離脱も考えているかのような報道は確かにしますが、具体的にはですね、現象を批判するというところにとどまっているということが言えます。で、これだけ機能不全を起こしているシステムが果たしてどうしようもう出口がない形で、どうしようもないのかと言いますと、必ずしもそうでもないということは言わざるを得ません。なぜかと言いますと、いわゆる人々、人民ですね、ピープルがですね、自分たちの思いを組んでくれない状況、劣化する社会の中に押し込められているという状況は、どんどん深まっていますので、それに対する不満がですね、今、非常に高まっているという状況があります。例えばですね、この間の大統領選、また大統領選の話ですけれども、大統領選の第2回投票の時、この時はルペン氏と、それからマクロン氏の一騎打ちだったわけですが、投票率は 45% です。つまり 55% の人が投票へ行く意義を見出さなかったという状況があります。これはいかにフランスの有権者がですね、今の状況を憂いているか、ということを表しているわけです。で、その中でマクロン氏は大統領に選ばれたわけですが、つまりいかに少数の人にしか支持を得てない形で大統領に選ばれているかということです。それから、マクロン氏の大統領に就任して以来、大体1年半経ってますが、彼の支持率がもう非常に急激に落ちているということは、彼のですね、大統領の資質を疑わざるを得ないものでもあります。例えばその前の前任者、ホロンド大統領の時もですね、非常に支持率の落ち方が激しかったわけですが、それよりもさらに速いスピードで支持率を下げているのがマクロン大統領です。ですからフランスの状況というのはですね、今いつ破裂するかわからない、いわゆる鍋の中にですね、蒸気の満たされつつあるという状況にいつ破裂するかもわからないという形の状況にあります。そういう状況の中でですね、今後何が出てくるかということを展望したいんですが、そのこととの関係で、次はブレクシットのことについてちょっとお話を進めたいと思います。Je pense que l'histoire retiendra, dans 30 ans, dans 50 ans, l'histoire retiendra l'année 2016 comme une année charnière. Parce qu'au cours de l'année 2016, il y a eu deux événements que l'oligarchie industrielle et financière mondiale n'avait pas vu venir. C'est que leur dispositif de verrouillage des sociétés occidentales pour mener à bien cette politique de mondialisation, eh bien, a rencontré deux cailloux dans la chaussure. Le premier caillou, ça a été le vote du Brexit au Royaume-Uni. L'oligarchie pensait que les Britanniques voteraient contre,
en fait, le peuple britannique, à 52%, a voté pour le Brexit. Parce que, d'ailleurs, la presse britannique est en partie beaucoup plus libre que la presse française. Il y a quand même eu une partie des journaux britanniques qui a appelé à voter en faveur du Brexit. Cela étant, nous-mêmes, en France, on avait eu 55% de non à la Constitution. Le vote du Brexit par le peuple britannique oblige les Britanniques à le faire. D'autant plus que la loi sur le Brexit a été votée au mois de juin dernier, a obtenu ensuite le Royal Assent de la reine d'Angleterre, donc le Brexit va se faire. Et si vous lisez la presse occidentale, vous voyez bien à quel point ceci fait très peur aux dirigeants occidentaux, notamment en Europe, où certains ont le culot de demander un deuxième vote, parce que, évidemment, c'est un tournant majeur dans l'histoire. Pour la première fois, un grand pays de l'Union européenne sort de l'Union européenne. Même si le Royaume-Uni n'était pas dans l'euro, c'est une autre histoire. Il n'en demeure pas moins qu'en point de vue, du point de vue de l'histoire, du point de vue conceptuel, la construction européenne qui aimait à se présenter comme une construction irréversible, comme la construction du socialisme, eh bien, montre que ça n'est pas vrai. C'est un petit peu le Brexit, je compare un peu ça à la chute du mur de Berlin. Et puis il y a eu un deuxième événement en 2016, ça a été l'élection de Donald Trump contre l'oligarchie américaine, qui avait fait le choix de Hillary Clinton et qui devait être opposé à John McCain. Puisque aux États-Unis, comme en France, pour manipuler l'élection présidentielle, il suffit d'avoir une élection où, en face du candidat que l'on souhaite privilégier, on a quelqu'un qui n'est pas éligible. John McCain n'était pas éligible face à Mme Clinton. Alors, l'élection de Donald, on peut penser ce que l'on veut de Donald Trump, c'est une autre histoire, qui a des avantages, des inconvénients. Mais ce qui est intéressant, c'est que dans un cas comme dans l'autre, ça témoigne que le peuple britannique, et ça témoigne que le peuple britannique et le peuple américain, dans sa profondeur, a commencé à se révolter contre la politique de mondialisation inévitable. Enfin, de mondialisation prétendument inévitable. 2016年はですね、この歴史の中でおそらく非常にある状況が別の状況に移る期間の中、非常に重要な年号であるという形で記憶されるのではないかと思います。その場合、指摘できるのは2つの出来事があったということです。一つはもちろんブレクシットです。それからもう一つはトランプ大統領の出現ですね。ブレクシットの場合はですね、イギリスにおいては、多くのメディアがブレクシットを選択すればイギリスの経済は大変なことになるというのがあったわけですが、ただ、フランスなんかに比べるとまだ、いわゆるブレクシット賛成派のメディアもいたわけです。そのことによってイギリスの人民はですね、ブレクシットを選択したということになるわけですが、その結果イギリスはEU を離脱することになります。でこれはイギリスの法律においてですね、この間6月にですね、いわゆるエリザベス2世がちゃんと法律を実行化するための署名をしています。このことによってこれは不可逆的な方向性であるということは言っています。ただそのことによってですね、 EU の指導者たちあるいはエスタブリッシュメントの人たちというのは非常に恐怖を抱いているわけですね。ですから、その流れの中でレフェランダムはもう一回やるべきだという意見がいろんな形で報道されます。これはもちろんメディアの統治ですが、それから、そういう EU 支持派だったですね、かつての、例えば首相であるとかですね、重要な政治家がまた再び戻ってきて、もう一度国民投票をやり直さなきゃいけないというようなことを言い始めていますが、しかし女王がですね、ブレクシットをやるというところに署名したことによって、これは不可逆的なものだということが言えると思います。さあもう一つはですね、トランプ大統領の出現ですが、
これは先ほどのフランスの大統領選でも言えるように、あるアメリカにおけるエスタブリッシュメント、いわゆる軍、産業、それから金融界がですね、推す、候補者というのは、このグローバル化に対して徹底的に批判を展開するような候補者でない候補者を選ぶというのがあります。例えばクリントン大統領、クリントン候補に対してですね、共和党の方が立てようとしたのは誰かというと、マッケイン候補だったわけですね。このマッケイン候補であれば、大統領選の共和党の公認候補者になったとしても、勝ち目はない。そうすれば、このグローバル化の文脈というのは安泰であるという形で、そういうふうにメディアを展開させたわけです。で、それに真っ向から対立するような形で出てきたのが、トランプ大統領だったわけですね。そのトランプ大統領の出現というのは、やはりアメリカの一般市民の中にですね、非常に濃密な強力な不満、このままではどうしようもないという、そういう不満があったということの証だというふうに言える。Donc, ce phénomène, ce double phénomène du Brexit et de l'élection de Donald Trump marque un tournant, je pense, dans l'histoire mondiale et qui va se répercuter inéluctablement dans les années qui viennent. On voit d'ailleurs d'ores et déjà des mouvements comparables qui visent à une mise à la fin de la mondialisation, c'est-à-dire, soyons clairs, à le retour à des contrôles des mouvements de capitaux, d'une part, à un retour à une certaine forme de protectionnisme, d'autre part, à un retour à une certaine forme de fermeture des frontières à l'immigration, enfin, et qui se répand à travers le monde et en particulier à travers l'Europe. Cela fait penser au fait que, quand on connaît l'histoire, on sait que des périodes, on n'appelait pas ça des périodes de mondialisation, mais des périodes comparables ont déjà été connues dans l'histoire du monde. Le masque d'or du pharaon Toutankhamon de la 18e dynastie pharaonique, en 1800 avant Jésus-Christ, il y a 3800 ans, est fabriqué avec en partie du lapis lazuli venu d'Afghanistan. Il y avait donc des échanges intenses entre l'Afghanistan et l'Égypte. On a trouvé à Xi'an, en Chine, des sesterces de l'Empire romain. Il y avait donc des échanges internationaux entre Rome et la ville de Xi'an sous la dynastie Han en Chine. On a eu au Moyen-Âge la grande épidémie de peste en Europe occidentale en 1348 qui avait été apportée par des navires venus du Moyen-Orient et qui a dévasté un tiers à 40% de la population européenne est morte à cette occasion. On a eu au XIXe siècle les grandes périodes d'ouverture des marchés. Et puis, à la fin du XXe siècle. Et toutes ces périodes d'ouverture ensuite ont été suivies par des périodes de fermeture. En fait, l'histoire est une série d'ouvertures et de fermetures, que tout se passe comme si, lorsqu'il y avait une fermeture des marchés, on en voyait les inconvénients et un besoin d'ouverture sur l'étranger pour se moderniser, pour voir les idées venues d'ailleurs. Et puis comme si, après ça, il y avait une phase d'ouverture dont on voyait à son tour les inconvénients, avec une perte d'identité nationale, de souveraineté nationale, et un souhait des gens à revenir vers une fermeture. Donc on peut estimer que dans les années qui viennent, il va y avoir ces périodes de fermeture, un retour vers une certaine forme de protectionnisme. D'une certaine façon, d'ailleurs, je dirais que c'est un petit peu aussi l'histoire japonaise qui a connu ces périodes d'ouverture et de fermeture et qui va se réaliser. Voilà. Alors, je vais conclure ici en disant donc vous terminez, puis après je conclue. ですね、このいわゆるブレクシット、それからトランプ大統領の就任ということが示すように、まず一つの大きな節目が、潮目が変わりつつあるということが言えますが、このことによって今後どういうことが出てくるかといいますと、やはりあるレベルでの保護貿易ですね、それはプログラムの
相乗に乗ってくることになります。それから移民に対しては、ある程度の制限をかけて、閉じていくという流れが当然出てきます。でこれは EU、ヨーロッパの中では非常に、しっかりした、あるいは強い形でその方向性が出てくるだろうというふうに、思います。世界の歴史を見ますとですね、いわゆる今グローバル化の問題を話していますが、グローバルな地球規模のグローバル化ではなくても、ある地域から非常に遠い地域との間の貿易というのは、昔からいろんなところで確認できています。例えば紀元前1800年頃のですね、ファラオの金のマスクですね、それは、当時いわゆるアフガニスタンで作られてたものがそこに入ってきているということが確認されています。それから五感の段階ではですね、中国ですね、五感の段階ではいわゆるローマで作られたものがちゃんと入ってきているというのがあります。これだけ、いわゆるユーラシア大陸の西と東がですね、交易でつながっているということの証左ですけれども、その後例えば1348年にペストがヨーロッパ大流行しますが、これは中東から、それが入ってきたわけですね。ですから広い地域を股にかける交易というのはですね、歴史の中で何度も繰り返された後に、閉じる時代がまたやってくると。ですからそういう周期的な開いて閉じる開いて閉じるという歴史が繰り返されてきたということは言えます。で19世紀に関して言えばですね、19世紀の末までは非常に自由貿易が展開した時代だったわけですね。で19世紀の末になってそれが少し今度は閉じていくという流れの中に入ってきますが、その閉じた後に開いてきたのは最近の地球の歴史だということがあります。そのグローバル化というのはやはり必然的構造的にですね、それぞれの地域のいわゆる個性であるとかアイデンティティ、それから文化、いろんな形のものをやはり崩していくという形で展開せざるを得なかったわけですね。そういう開いて閉じるという歴史が繰り返されてきたその一つのステップが今だということは言えると思います。Voilà, je crois qu'il faut maintenant conclure. Je dirais simplement que je suis à votre disposition pour répondre ensuite à toutes vos questions dans la deuxième partie. Et nous avons affaire avec l'Union européenne à un château de cartes qui ne demande qu'une chose, c'est à s'effondrer comme l'était le château de cartes du camp socialiste en 1989. La première carte est en train de glisser, c'est la carte du Royaume-Uni. Le pari des européistes, comme je les appelle, c'est que l'on va pouvoir maintenir le château de cartes avec une carte qui a glissé. Je pense que non. Je pense que la carte britannique glissante, c'est l'ensemble du château de cartes qui va s'effondrer. J'aurais voulu vous montrer, je vais être très très rapide ici, ce graphique que vous avez ici. En fait, l'Union européenne fonctionne comme une ponction des pays les plus riches de l'Union européenne vers les pays les moins riches. Et donc, il y a à gauche, on voit ici l'Allemagne, la France, les Pays-Bas, l'Italie, le Royaume-Uni, qui sont, le solde est en rouge, c'est le solde de l'argent qu'ils versent à l'Union européenne, des moins ce que l'Union européenne reverse. Hein. C'est-à-dire qu'il faut bien comprendre que l'Union européenne n'a pas d'argent, l'Union européenne ne fait que prendre de l'argent à tous les États pour en redonner. Vous avez des pays contributeurs nets qui sont à gauche, l'Allemagne, la France, les Pays-Bas, l'Italie, le Royaume-Uni. Les pays bénéficiaires nets qui sont à droite, le Portugal, l'Estonie, la Lettonie, la Hongrie. Le fait que le Royaume-Uni quitte l'Union européenne fait que les pays qui donnent déjà de l'argent vont donner encore plus. Et donc la France, qui donne déjà 9 milliards d'euros de plus à l'Union européenne qu'elle n'en reçoit, va passer à 11 ou 12 milliards d'euros. Ceci au moment même où la remise en cause de l'Europe est de plus en plus importante. Je pense que nous allons avoir ici un blocage de nature budgétaire et, en réalité, la volonté des peuples d'Europe de sortir de cette affaire. Regardez ce qui se passe en Italie. Le gouvernement italien a déjà fait savoir qu'il ne voulait plus payer. On a donc très probablement un château de cartes qui est en train de s'effondrer. Je vous remercie de votre attention. Domo arigatou gozaimashita.
今お話ししてきましたように EU 自体のそのグローバルの中でグローバル化の中で機能不全を起こしているわけですが、この今の状況というのを一つの例えにしますと、いわゆるそのカードトランプでできた城ですね、非常に不安定な城をイメージしていただければいいと思います。でここからですね、ブレクシットによってイギリスがこれから離脱するわけですが、そのことによってその城の形を支えた一つのカードが抜き取られるわけです。そうしたらその城がですね、安泰であり続けるかというのは、もし考える人がいたとすれば、それは全くの過ちだということが言えると思います。で今ここのグラフをちょっとご覧ください。EU に入っている国はそれぞれ EU に対する一種の何て言うんですかね、その予算をとしてお金を出しているわけです。でお金を出してそれよりも少なく受け取る国と、ある一定のお金を出してそれより多く受け取る国というのがあります。でこれでご覧にいただけるのはですね、左側の方はこれはたくさん出す方です。でそのたくさん出したお金がどこへ行くかというと右側の国の方に行きます。で出している方っていうのは、ドイツであったりフランスであったりイギリスであったりオランダだったりするわけですが、右側の方にあるのはポルトガルとかバルト三国とか、そういう国になります。で、このような状況の中でですね、EU が出て EU からイギリスが出た場合にですね、少なくとも900億ドル、900億ユーロが足りなくなります。これは日本円ですと多分、10兆円ぐらいになるかもしれませんね。それが足りなくなりますから、残っている国がそれを補う形でさらに予算を増やしてですね、EU に追加の資金を出さなきゃいけないという状況になります。ですので、このように機能不全を起こしている EU がですね、このまま続くはずはないというふうに考えておりますし、そこに住んでいる人たちの生活、あるいは、文化的、社会的な特異性をですね、しっかり守っていくためには、今後に向けて、今までの在り方の負の部分、まずい部分をしっかり見据えて対応していく必要があると思います。ありがとうございました。杉野さん、それから通訳の荻野先生、ありがとうございました。それではですね、これから少し休憩に入りたいと思います。少し時間が変更になりまして、4時までですね、4時まで休憩とさせていただければと思います。で、そのドアを出ていただくとですね、左の方で書籍が販売しておりまして、この表現者クライテリオンの例えば最新号、これまだ発売はされてないんですけれども、一応そちらで販売しておりますので、ぜひご購入をいただければと思います。それから定期購読の申し込み書なんかも置いておりますので、よろしくお願いいたします。この辺はですね、飲食がちょっとできなくなっておりまして、ただこのドアを出ていただければ大丈夫ですので、4階に自動販売機の休憩でもありますので、そちらでも使っていただければと思います。それではまた4時からよろしくお願いいたします。今日はフランスから今日は東京から来たんです。
早めに